Kicau Mania, Malang merupakan tempat yang kondusif bagi bermacam burung yang berasal dari seluruh Indonesia untuk hidup dan berkembang biak di daerah ini. Nah, kali ini salah satu spesies burung yang bernama murai batu tumbuh dan berkembang di tangan Kicau Mania yang satu ini. Dan pastinya juga sudah memiliki label penangkaran dua putri. Ya, penangkaran dua putri merupakan penangkaran burung murai batu yang berkembang dengan sangat cepat dan sangat baik. Terbukti sudah menyuplai anakan murai batu dari hasil penangkarannya ke berbagai kota di Indonesia, bahkan di tanah lahir murai batu sendiri. Hai pemirsa Kicau Alam, apa kabar? Kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat penangkaran burung murai batu yang ada di Malang Raya. Mari ikut saya. Permisi. Ya, silakan masuk. Iya, Mas, dengan masuk? Iya, betul. Iya, Mas, ini saya mau ngajak pemirsa Kicau Alam untuk melihat penangkaran burung murai batu yang diternak sama Mas. Oh, boleh. Boleh apa enggak ya? Boleh. Iya. Ya, tapi untuk sebelum masuk ke rumah dulu, tolong saya minta tolong ke Mas Doni untuk topinya dilepas dulu. Oh, gitu. Kalau udah dilepas nanti akan kabur burungnya. Oh gitu ya, takut sama topi ya. Oh iya deh, iya. Nggak apa-apa kan? Makasih. Iya, nggak apa-apa. Oh iya, iya. Oh, gede Mas ya Iya. penangkarannya? Ya, seperti inilah penangkaran saya. Ini yang barusan bikin Mas Doni. Oh gitu. Kalau yang pertama di sini di dalam. Oh di dalam. Kandang. Oh di dalam kandang ya. Oh ini Ini hasil anakannya. hasil anakan ya? Ini hasil anakannya bulan kemarin ini. Bulan kemarin. Kemarin. Jadi ini kita lagi sedang panen memang. Kemarin ada hasil anakannya ada sekitar 25 ekor. 25 ekor. Ya dari 12 kandang yang udah produksi. Kira-kira per bulan ini bisa menghasilkan berapa ekor untuk anakan dari penangkaran murai sendiri? Murai yang di sini. Ya nggak tentu juga. Nggak tentu. Kadang sih kadang itu apa? Bulan-bulan kemarin itu netasnya itu sampai 12 anakan. Dan kebetulan yang bulan yang kemarin itu menghasilkan 25 anakan ini. Oh, iya. Jadi lebih tambah musim kawin kan sekarang musim hujan nih. Iya. Jadi makin musim kawin makin bagus. Makin bagus. Jadi hasil anakannya makin maksimal. Oh gitu. Jadi kalau seumpamanya sekarang musim hujan lebih bagus untuk bereproduksi ya. Benar. Oh Iya, gitu. seperti itu. Iya. Berapa jenis penangkaran murai yang ada di sini? Saya menangkap dari murai yang ada dari Sabang, ya, ada dari Nias, Nias. sama murai Medan. Murai Medan. Ya, jadi ada 3 jenis ya. 3 jenis. Dari Medan sendiri ada berapa jenis? Ada dari Medan sendiri sekitar ada paling banyak ya. Iya. Yang dominan di Medan ada sekitar 9 pasang. 9 pasang ya. Pasang. Oh. Kalau gitu. yang dari Sabang ada 2 pasang. Kalau yang dari Nias cuma 1 pasang. Iya. Nah dan ini biasa untuk permintaan pembeli biasanya yang kebanyakan dicari jenis apa? Yang dicari kalau untuk lihat untuk pemain ya, untuk pelomba itu, kalau untuk pelomba itu yang dicari yang ekor sedang dalam arti yang Medan. Tapi kalau untuk kicauan yang istilahnya untuk di rumah, untuk iseng-iseng untuk peliharaan buat kicau-kicauan di rumah, itu kebanyakan milih yang jenisnya yang ekor panjang. Ekor panjang, ya, gitu. Yang seperti Sabang ataupun yang Aceh Barat kalau nggak salah ya. Iya. Kicau Mania, penangkaran dua putri sangat representatif bagi perkembangan burung murai batu sendiri. Setelah ditunjang dengan lahan yang luas dan juga suasana yang kondusif. Pejantannya, induknya dari burung yang sudah pernah prestasi. Oh, pernah prestasi ya. Jadi saya beli, saya tangkarkan. Oh iya. Untuk menghasilkan anakan yang bagus, otomatis kan kita ambil dari burung yang sudah lomba ya. Burung yang sudah lomba. Kualitas murai batu yang dihasilkan penangkaran dua putri ini memang sangat diperhatikan oleh sang pemilik penangkaran agar dapat memberikan image yang baik bagi Malang sebagai penyuplai murai batu. Untuk bahan untuk buat lomba ya, jadi seperti itu lomba. ya. Walaupun ekor saya punya ekor panjang. Ekor saya panjang. beli
juga burungnya pernah prestasi juga. Oh gitu ya. Ya rata-rata dari penangkaran dari sini ya. Iya, dari sini. Kalau yang ekor panjang saya jual harga 5 juta. 5 juta. 5 juta yang anakan ekor panjang Iya. sekali itu. Dan itu kan pejantannya itu panjang ekornya sekitar 29. Oh 29 cm. 29 cm. 29 cm. Paling panjang. Boleh saya lihat Boleh. ke dalam lagi? Iya. Mungkin ada jenis yang lain juga. Nah, ini yang jenis Medan. Ini. Oh iya. Ini sebetulnya ekornya agak panjang karena ini kan sudah sering di kandang jadi agak patah. Agak patah gitu ya. Oh iya iya iya. Ini yang yang Jantan. jantannya, jantannya. Ini betinanya lagi. Betinanya lagi ngeramin. lagi ngeramin ya. Ini barusan kawin. Ini barusan diambil anaknya. Barusan produksi juga ini ya Iya, berarti. barusan produksi. Oh jadi ini memulai reproduksi lagi. Iya benar. Iya iya. Iya. Langsung ada jenis apa lagi yang ada di sini? Ini yang paling ini yang dari Aceh. Dari Aceh, Ya, dari Aceh. Ini ekornya panjang, cuman ini patah kebetulan. Yang patah. Ini yang paling super ini. Ini, coba dilihat ini mas. Nah ini. Nah ini yang paling ekor panjang. Lihat saya ini. Ini yang 25 cm itu ya? Iya 29. 29. 29 ya ini. Nah ini yang anakannya yang jual 5 juta tuh ini. Oh, iya. Perbedaan dari jantan dan betina itu dilihat dari apanya kalau untuk murai? Satu dari warna bulu. Warna bulunya kalau jantan itu lebih hitam mengkilat. Oh, lebih hitam mengkilap ya? Iya. Tapi kalau betina kusam. itu warna bulunya kan agak kusam kan. Kusam dan ekornya lebih pendek. Ekornya juga lebih pendek. Ekornya juga lebih pendek. Oh, gitu. Iya. Iya, iya. Tuh suaranya tembakannya. Ada enggak ya? Burung seperti itu kan di kandang itu seperti itu. Di kandang seperti itu. Memang memang jenis untuk materi untuk dilombakan iya, ya. untuk dilombakan. Jadi memang punya saya memang ini saya khusus untuk karena saya seorang juri ya, Iya. harus mencari bahan yang bagus pula. kan Bagus gitu. pula. Jadi setiap kali saya tugas kemana, misalkan tugas ke Sumatera, pasti saya akan bawa pulang murai batu. Oh, murai batu. Ya, untuk diternakkan. Jadi untuk pilih bahannya juga harus mengelilingi seluruh Indonesia juga ya. Iya, benar. Wow. Iya benar. Untuk penjualannya distribusinya kemana aja? Saya untuk saat ini paling banyak ini ke luar kota ya. Keluar kota. Terutama ke Jakarta. Jakarta, Bahkan ada yang diambil Pekanbaru. Pekanbaru, Orang Jambi. Jambi. Terus Bengkulu, Bengkulu. dan Lampung. Oh, Jadi orang Sumatera sendiri? Orang Sumatera sendiri udah ngambil dari saya. Orang Sumatera sendiri ngambilnya dari Ya, sini ya. ya, Oh gunakan gitu. 23. Padahal di sana tempatnya murai. batu, benar. Tapi kan di sana udah habitatnya di sana Habitatnya sudah habis. sudah habis. Berkurang jadi agak sulit cari. Iya. Oh. Dan mereka pinginnya yang dari anakan yang betul-betul dari indukan yang berkualitas. Indukan yang berkualitas. Makanya bisa sampai ngambil dari saya kan seperti itu. Dan yang ini tolong dia nih, ini anakannya ini yang udah ada prestasi ini. Nah, ini. Oh ini yang sudah melahirkan anaknya yang sudah prestasi ya. Ini yang prestasi ini kebetulan cek. Nah, pemirsa, inilah salah satu burung yang sudah melahirkan anaknya untuk mengeluarkan prestasi di kejuaraan lomba. Nah, ini anakannya ini salah satu anakan ini sudah ada yang prestasi di Jakarta. Dan ini anakan ini paling favorit ini. Paling favorit ya, favorit, paling dicari ya. Paling dicari. Ekornya tidak terlalu panjang, ekornya sedang tapi kualitas. Nah itu karena ekornya melengkung karena dia habis jantannya habis mengeram. Jadi itu agak melintir gitu kan. Oh, jadi kalau seumpamanya ini sudah bertelur, yang inden juga banyak ya dari. Sudah banyak ini. Sudah banyak. Iya iya iya. Itu sudah banyak yang inden yang paling banyak anakan yang permintaan anakan itu hasil anakan yang ini. Hasil anakan ini ya. Iya, yang paling banyak. Ya, penangkaran dua putri bisa menjadi contoh yang tepat bagi kicau mania yang akan membuat usaha penangkaran khususnya bagi burung murai batu. Penangkaran burung akan menjadi satu hal yang bijak karena dapat membantu melestarikan spesies yang ada agar tetap bertahan hidup.